Gose ase ensemo ya siasa chikobwatekana nabang'ina, maiga y'egati y'abang'ina b'ekiombe gia Smart Mama abwo ba rituko rigoro banyarete kwerusia ase eserekari, nigo rituko ria rero erombe ende yesokia na goteba nabwo ekiombe ekio gi'ekeene ase bono barabwo banyarire goteba ng'a tibararua ase eserekari. Bagokwana nabariki amang'ana nyuma y'ensemo ya Riechiri ime y'ewodi y'Ekerenye ecounty ya North Mugirango ecounty ebunge ya North Mugirango ecounty ya Nyamira Nigo bono baragire bokong'u ekiombe ekio kiarwete ase eserekari, ase bono bamenta goteba barabwo tibararwe ase eserekari, na nigo bakomoa okoboko omojumbe bw'ensemo y'omweshimiwa Joash Nyamoko, naboigo omorwanderia bw'ekiama kia UDA ase obochori oboke bw'ewodi y'Ekerenyo omanyekaine buna Francis Amenya. Morikito Stephen Nyariki agotomanyia ase enchera y'oboikeranu. Rituko erimo rioka amega y'egati y'abang'ina abamanyekaine Smart Mama korwa ekerenyo korwa oropoti ng'a nigo beonkoiri korwa ase eserekari y'omweshimiwa Ruto nabo egotiga komosira omochumbe bw'ororo omosike Joash Nyamoko. Nigo rituko ria rero egati ende yesokirie na kwerera ng'a Aba nabwo Smart Mama abanyene, egati baria bakwanete igoro chingwana chiabo mbari gokwana ase ekiombe ekio bene. Igo togokondemu chinkondi chiachire chigoteba nachi chire abarai ba Smart Mama. Omorai oito omonene o Smart Mama namanche Osibini Nyamoko. Buna tore magega y'omweshimiwa Nyamoko. Naende buna tokore by election ya ya Ekerenyo ward igo tore magega ya Amenya. Gaki, onye omonto kwarageire kwaigotire, igo obwenerete kogenda ase obwenerete gochia gochia. Tari okoigota ase okoroka ase abanto. Intwe noo tore ase omoisimigwa Nyamoko, Nyamoko nere tokoroka tata, twachorigwa lakini nere tata, na Joseph nere mama. Nomoichano ekero narenge aria ekerenyo narangete esuti namaete egento kiagendererete. Bono ekero twagotebiwa ng'a twaonchokire, gochia kobori ng'ai twaonchoka gochia, Ng'a twarure ase amenye twachire ase ongaro. Omanya kobori bono rende inche ase ase nyamoko nere omwesibigwa one. Onde inse ya nyamoko ase akong'ira gochia nao nkogenda gochia. Aria naki nkogenda gochia ase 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 ongaro. Kabori buna omosubati okorokwa Esther orikere omwana lastly forestry forestry inche I'm single mother kabori ng'aki Esther nombori ng'aki ng'ai intenene kamobori ng'aki emwochoka rero mogaso getwacha mogaso buna twachete onyambati mogaso nkamotebia no buna echa mokamotebia usiwai tena kufanya kitu kama hiyo nkamotebia mogaso nere mwacha mwachete riria onyambati kore mwaragere mogacha esopeni momanye nkabatebia no mocha naende buna mwacha naende rero. Nigo bono barure ekura entindi ng'a mbagochigwa ncha onde bwensi ogotumeka rieta ria Smart Mama, erio ogosareria rieta omojumbe Joash Nyamoko, naboigo kobakwanera ase bagoerera ng'a mbabwate omokwaneri obo bene. Igo chinkondi nchibaise gotosareria, naende chinkondi echi Nyamoko nara nabwo akonyire mono, oyomo iga arikeire abana batato, oyonde iga arikeire omwana oyomo, ng'ai rende Nyamoko atarakonya? Smart mama, inki togoteba igoro ya Nyamoko okonyire gose tarakonya? Smart mama, Nyamoko nato natonyarete buna intwe smart mama gose tatonyarete? Igo bono tiga totebe rituko ria rero nana ki, we declare officially nana ki, smart mama yekerenyo ward, ne constituency engima ya North Mugirango. Otore magega y'Omweshimiwa Nyamoko, tore magega ya Josephine Nyamoko, naende tokaba magega ya Amenya. Ekogera ere iga aigotete, agasoka, naintwe tigasoa nyomba, naintwe toragere toigote, noo tore Nyamoko, Josephine nere mama. Bagokwana bene ne chinyomba chi'oboraria. Nigo Smart Mama abaereire ng'a nigo barabwo batarabagekana kende gionsi, na nigo baenderete gosiira eserekari ere obisi. Naboigo kwera nigo bagenderete komosiira omorwanereri bw'ekiama kia UDA ase obochori oboke bw'ekerenyo omosike Francis Amenya. Are goteba iga ase amang'ana akwanetwe, ing'a Smart Mama ntori maega ya Nyamoko na First Lady na Amenya, intwe Smart Mama twensi pi ekerenyo ward. Otore magega ya Amenya, Omweshimiwa Nyamoko na First Lady buna atobwate. Amenya, Amenya nere omogaka tobwenerete koreria boronge tomorerie amariga, omogaka Amenya ochandekire emiaka emenge. Abang'ina ng'aki mogoteba? Abang'ina ng'aki mogoteba? Ng'aki mogoteba? Nkabatebia, No, mocha naende buna mwacha naende rero. Ng'ai otari? Nkamotebia, Inche namenya bweka bweka, tiga tomorere Naomi, obeire omoremere. Gose ng'aki abanto mogoteba? Stephen Nyariki Embunde, Riachieri Ekerenyo North, Mogirango Ekaunti ya Nyamira.